Agus an ghrian ag scalladh fúinn anseo agus an dá fhoireann ar an bpáirc ag fáil faoi réir. Agus Contae na hIarmhí dar ndóigh sna geansaithe marún Bleá Cliath. Sna geansaithe gorma Bleá Cliath le neart cluichí ach deacrachtaí acu go dtí seo. Ach an dá fhoireann amuigh ar an bpáirc agus ag fáil faoi réir. Mar a deir mé, Contae na hIarmhí le imreoirí ón áit chomh maith, Cian Fleming uimhir 6 agus Oisin McCauley uimhir 9 beirt ón gcumann seo. Tá sé gaofar anseo agus gaoth ag dul ó thaobh na láimhe clé go taobh na láimhe deise. Ach an dá fhoireann beagnach lán sásta an réiteoir amuigh ar an bpáirc agus eisean beagnach réidh chomh maith. Sin Richard Holland as Cill Chainnigh. Mar sin Bleá Cliath faoi stiúir lucht bainistíochta agus Marty Barry. Tá taithí acu sin. Leithéidí Brian Lennon bhí ag plé le cúrsaí TCU cúrsaí camógaíochta. Agus Contae na hIarmhí mar sin. Súil cé acu a bheas ag cóir na gaoithe anseo. Níl sé chomh láidir sin. Maidin Sathairn mar sin agus an dá fhoireann ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche leathcheannais. Agus foireann láidir anonn is anall ag Contae na hIarmhí le roinnt mhaith blianta. Ach Bleá Cliath ag imirt ar caighdeán difriúil. Thug siad aghaidh ar Cill Chainnigh an tseachtain seo caite sa mbaile, níor éirigh leo. Ach scrúdú iomlán difriúil an tráthnóna seo. Coinníollacha go hálainn anseo agus Bleá Cliath. Beidh siadsan foireann faoi 20 ag imirt cluiche leathcheannais Laighean i rith na seachtaine. Tabharfaidh siad aghaidh ar Ghaillimh Dé Céadaoin seo chugainn. Ach an rud is mó inniu ná an bua a fháil sa gcluiche seo faoi 17 bliana agus áit a bhaint amach mar a deir mé sa gcluiche leathcheannais. Agus scoir anois na foirne. Agus go mbeidh siad réidh. Páirc go hálainn anseo mar a fheiceann sibh. Tá sé te anseo. Tá cinnte go leis sin isteach na himreoirí óga agus muid cé a bheas in ann b'fhéidir tús maith a bheith acu go háirid le Bleá Cliath gan aon chluiche buaite acu seachtainí deacra acu i gcoinne Chill Chainnigh sa mbaile Bleá Cliath chomh maith. Mar sin beidh brú orthu sin ach Contae na hIarmhí bíonn foirne láidir acu agus ag imirt ar ceann de na páirceanna baile anseo. Agus triúr den fhoireann sin réidh le tosú. Agus iadsan faoi bhainistíocht Brendan McHugh. Agus ceapann muid beagnach réidh anseo le tosú. Slua breá bailithe isteach an taobh seo den pháirc. Agus iad ag súil le cluiche maith. Sin Bleá Cliath réidh. Agus na hIarmhí anois beagnach réidh. Bainisteoir Bleá Cliath ag caint leis an réiteoir. Fear Chill Chainnigh. Agus neart cluichí ar bun dar ndóigh mar a bhíonns an t-am seo bliana. Ach seo an cluiche is mó do na himreoirí óga seo. Agus iad ag iarraidh taispeántas maith a thabhairt. Agus bulcín déanta ag Contae na hIarmhí don uair deireanach anseo a bhfeicfidh muid. Cúpla focal cinniúnach tá mé cinnte b'fhéidir ón gcaptaen chomh maith. Bleá Cliath réitithe. Anois Contae na hIarmhí réitithe agus tá muid réidh le tús a chur leis an gcluiche seo, cluiche ceathrú ceannais i gCúige Laighean. Agus na cuairteoirí Bleá Cliath sna geansaithe gorma mar a bhíonns go hiondúil. Agus tá éiginnteacht anseo faoi. b'fhéidir maor taobhlíne agus maor cúil ar an taobh mícheart b'fhéidir. Sin an t-aon rud. So tá réiteoir ag teacht anall anseo agus ag iarraidh cinntiú tá lucht bainistíochta na hIarmhí an taobh eile ach b'fhéidir gur maor taobhlíne agus maor cúil agus maor uisce agus Bleá Cliath agus an réiteoir ag teacht anall cinntiú gur chuile shórt ceart agus cóir sula dtosaíonn an cluiche. Agus tá an réiteoir sásta go maith cheapfainn go bhfágfaidh siad é sin. Ach tá an sliotar curtha isteach an tús agus an sliotar faighte ag Contae na hIarmhí den chéad iarracht ach tá go maith Bleá Cliath an t-am sin idir dhúnadh síos an fear lár páirce Oisín McCauley. Cuireann sé ceann isteach i dtreo an líne lántosach. Tá sé gnóite go maith an t-am sin ag Rory Duffy go Bhleá Cliath, leathchúl ó Bhleá Cliath. Ach fada le uimhir 5, sin é Josh Graham, ach ní éiríonn le Josh an ceann sin a choinneáil istigh. Mar sin, poc sleasa a bheas ann go Chontae na hIarmhí. Agus an fear áitiúil Oisín McCauley agus an réiteoir anois buidéal ar an bpáirc chomh maith. Tá sé thar a bheith te anseo. Agus an buidéal sin caite ag an réiteoir. Oisín McCauley, fáil faoi réir an ceann seo a thógáil. Contae na hIarmhí ag iarraidh tús maith a chur leis an gcluiche seo. Ceann sin ní theangaigh sé i gceart léi. Agus an deis isteach i dtreo Corey Kelly. Corey duine go maith. Kelly an camán a chasadh ní cosaint mhaith. Agus Darren Nolan thiar ansin go Bhleá Cliath an ceann sin a cheansú. Agus é sin glanta ag Josh Graham. Chéad uair b'fhéidir Bleá Cliath ag an ionsaí ach é sin glanta agus faighte go deas ina lámh ag lánchúlaí na hIarmhí sin Ted Ahern. McCauley arís. Tá sé ceann gleoite trasna na páirce. Bhí siad smachtaithe ag an lántosach bhuel déanta go hálainn aige. Sin an-obair an t-am sin ag Conor Williams. Agus an chéad iarracht ag Contae na hIarmhí. Tabhair faoi anseo. Williams láidir ansin fear na bPiarsaigh. Sin ceann sin a cheansú. Agus ar sé seo seans éasca go maith dhó féin an ceann seo a chur thar an trasnán. Agus é nóiméad agus 40 soicind ceann seo imithe thar an trasnán ag Conor Williams. Agus beidh Contae na hIarmhí sásta go maith leis. Seo le cúl báire Bhaile Átha Cliath. Leahy as na Crócaigh Cill Mochuda. Buille maith fada aige. Ceann sin sa tóir ar Kieran Fitzgerald ach ní éiríonn le Fitzgerald í sin a ghabháil agus í faighte ar ais ag Dylan Burke, captaen an Iarmhí. Tá go deas í sin a ardú ag Cormac Mac Cana. Fear Naomh Uinseann agus Rory Flannery ar an ceann sin a chasadh. Tá poc saor gnóite aige, cé go ndeachaigh sí sin amú, tá poc saor faighte aige. Agus Flannery eile, Flannery as na Crócaigh tógtha seo, fear a bhí ar an bpainéal an bhliain seo caite. Tógfaidh sé an ceann seo. Fanta sliotar ansin ó Niall Brady, cúl báire na hIarmhí. Agus go hálainn ón réiteoir. Sin an chéad iarracht ag Bleá Cliath agus chéad ionsaí dháiríre théis 2 nóiméad is 45 soicind. Sin buailte go snasta aige, buailte go cruinn aige. Agus muid ar ais ar comhscór théis an tríú nóiméad. Mar sin ceann deas buailte ag Rory Flannery. Agus ceann deas buailte ag Conor Williams. Ceann fada ag Niall Brady, cúl báire na hIarmhí. Sin gabháilte go deas san aer an t-am sin ag Luke Hayes. Níl an lántosach, ní fhaca muid aon rud dhóibh fós ó Bhaile Átha Cliath, b'fhéidir go bhfeicfeadh. Agus Richie Hession, Hession amach fada leis an comhleacaí club. Ach Mac Cana, ní éiríonn leis an ceann sin a chur thar an trasnán, an ceann sin amú ar thaobh na láimhe deise. Triúr go deimhin as Cumann Naomh Uinseann, tuaisceart Chathair Bhaile Átha Cliath ag tosú anseo. Ceann sin lena chamán ach ní éiríonn léi phiocadh suas. Finn Higgins an ceann sin phiocadh suas chun na hIarmhí. Ach sí faighte arís ag Williams agus tá poc saor eile gnóite aige. Agus fear láidir ard, fear na Piarsaigh ag an leibhéal seo agus beidh seans aige féin. Na hIarmhí a chur ar ais chun cinn. Agus bhuel, shamhlódh go dtiocfadh sé an ceann seo, agus mar sin an ceann seo chur ar an trasnán. Ceann sin buailte aige agus sin é go díreach atá déanta aige. Péire faighte ag Contae na hIarmhí, péire faighte ag Conor Williams agus an dá phoc saor gnóite aige féin. Baile Átha Cliath ag dul fada arís leis an bpoc amach. Tá fir mhóra acu ar an líne leath-thosach sin, ceann acu. Sin Kane ní leis í fáil ach sí fós ag dáiríocht. Kane ruathar aonair, greamú ard. Ach an pas cruinn, d'fhéadfadh scór anseo ag Luke Hayes. Bhfuil an ceann sin aige? Níl, ceann amú. Péire curtha amú mar sin ag Baile Átha Cliath agus gan ach 5 nóiméad caite ach Christian Kane is cuma an Ráth Éanaigh ansin. Duine go maith. Brady mar sin fear Chlann Choille. Tá sé fada ar an gcliathán an uair seo. Bhí sé sin agus preabadh sí go hálainn go fear an dara slat sin Cian McKeough, fear áitiúil. Dathanna gorm agus bán ar a chlogad, dathanna club. Cormac deas anseo ag an Iarmhí anseo an críochnú le scór. Sean Byrne téann sé amach fad le Dylan Burke, tá Dylan Burke buailte ar taobh líne ach ní dóigh liom go bhfuil sí sin á níl. Cosaint mhaith ag Baile Átha Cliath ansin, bhrú siad agus bhrú siad amach leads na hIarmhí agus chríochnaigh sé le Dylan Burke. Buail an ceann sin ag taobh láimhe deise ach bhí sé uillinn géar aige ach an réiteoir ceart ar fad aige. Sliotar caite isteach ina láimh ag Rory Duffy ansin. Agus seans anseo ag Conor Williams. An farasbarr a mhéadú. We need a plus one on the free taker. Josh, we need the free taker marked. Get in there on him. It's on the ball coming back out. Conor Williams mar sin. Ceann is éasca atá ag trúna seo. Istigh an slua iomána, níl aon ní fheicim aon slua peile anseo. Agus an ceann seo buailte aige thar an trasnán. 3 cinn, 3 cinn as 3 cinn. Agus beidh an Iarmhí sásta leis sin. Taobh eile den tslí, Ciarán Fitzgerald aimsiú fear Naomh Jude ach ceann sin faighte ag McCauley. McCauley leath leath cor camán ag Fitzgerald air ach Cormac Mac Cana ag an ceann sin smachtú faighte ag Mac Cana. Tá sé le ruathar aonair, bhfuil feall déanta air? Tá, déanta go maith sin an dara poc saor gnóite ag Cormac Mac Cana. Agus fágann sé Rory Flannery anois le seans sách éasca. Díreach amach ar aghaidh an chúil agus thug sé ceann sciobtha. Taobh leis tá Sean Culleton, fear Bhaile Bhódáin, tabharfaidh sé sin faoi chúl, tá mé ag ceapadh, an camán, bhuel bhuail sé fear na hIarmhí sin, Dylan Gaffney sa gcloigeann. B'fhéidir b'fhéidir sé go bhfuil Gaffney ceart go leor, tá sé lámh ar a chlogad aige agus bhuel sin an fáth go clogad ort. Dylan Gaffney ansin, fear Chlann na nGael, bhí sé cróga. Ach anois fágann sé seo Gaffney le seans níos deacra ná a bhí aige. Agus poc 65. Ní ghaoth dháiríre gur fiú trácht air anseo. Tá sé go hálainn ar fad, an pháirc go hálainn chomh maith. Ach an féidir le Flannery an ceann seo a chur thar an trasnán go Bhaile Átha Cliath. Í sin chomh cruinn le rud ar bith agus í seolta aige thar an trasnán an-scór. Sin darna ceann faighte ag Rory Flannery. Brady téann sé ar deis an uair seo. Bhí sé sin gnóite, tá sí faighte an t-am seo ag Finn Higgins, fear Chlann na nGael. Cor leathchuma an t-am sin ag iarraidh Cian McKeown aimsiú ní raibh leis a bheith pas bheith cruinn agus tá sé Ciarán Fitzgerald ach tá Fitzgerald ag déanamh go maith ansin mar bhí sé faoi bhrú. Cuma lámh amháin. Smachtaithe ag Flannery. Amach i dtreo Kelly. Ach sin déanta go maith ag Contae na hIarmhí. Conor Cleary glanadh suas ansin ach tá Flannery fós ag imeacht. Ciarán sliotar sin a phiocadh suas anois, níl sé éasca leis an méid imreoirí atá ann. Déanta go maith ag fear na hIarmhí agus an dá mhaith an t-am sin ag Sean Byrne. Treo McKeown. Am ag McKeown anois sliotar a phiocadh suas. Sé faoi bhrú agus cuireann sé ceann smachtaithe go deas ag Williams. Taobh láimhe clé, blocáil iontach. Agus déanta go maith agus an-chosaint ag Baile Átha Cliath. Faighte ag McConnon anseo. Níl an pas iontach. Agus í faighte ar ais ag Diarmuid Fallon ar chois an cnoca. Coimhlint maith go dtí seo. Faighte ag Corey Kelly. Spás cruthaithe aige féin dhó féin, caithfidh sé seo a bhualadh. Á, déanta go deas aige. Preab anseo. An liathróid ar talamh, beidh sí seo contúirteach má théann sí fada le Culleton. Cúl báire ag teacht amach. Tháinig idir an cúl báire, Niall Brady agus Dylan Gaffney, ghlan siad é sin. Is tríd na línte anseo ag Contae na hIarmhí, Fáilte McCauley. Gur Páirc Monaghan aimsiú ach preabfaidh sí sin. Agus ar thaobh na láimhe deise. Camán san aer mar sin ag Hughie Hughes. Comhrá de chineál eicínt tá mé cinnte. Ceann deas aige agus déanta go maith ag Lee Hinch amach fad le Hayes. Camán leis an t-am sin Christian Kane ach léite ag Éanna Kiernan. Arís déanta go maith ag Luke Hayes, fear Chluain Tarbh. Á, cor camán iontach an t-am sin ag Higgins air. Greamú láidir, féaráilte agus an-bheirt ag réiteoir. An-obair ansin. Uimhir a haon ag Finn Higgins leis an cor camán agus ansin McCauley ag teacht isteach le greamú gualainn féaráilte. Isteach amach á gur poc 65 a bheas anseo ag Conor Williams. Agus deich nóiméad go leith caite, beidh Contae na hIarmhí sásta leis seo. Ach beidh Williams níos sásta arís maidir leis an ceann seo a chur thar an trasnán. Williams ag bualadh ach tá sé féin ag ceapadh go bhfuil sí ann agus tá sí thar an trasnán. Mar sin ceithre cinn ar fad faighte aige. Is pocanna saora gan aon scór feicthe againn fós ón imirt sa gcluiche seo. B'fhéidir go bhfuil Richie Hession an ceann sin, fear Naomh Uinseann, eisean gar don taobhlíne, tá sé plódaithe an t-am sin, Finn Higgins arís ag obair crua ach an réiteoir lámh arda. Agus tiocfaidh Rory Flannery cheapfainn an taobh sin den pháirc. Tá sé do Bhaile Átha Cliath, cuartú b'fhéidir liathróid níos sciobtha ach b'fhéidir seilbh an rud is mó den dá fhoireann go dtí seo. Flannery. Féach sé go bhfuil sé ar an taobh láimhe deise agus go bhfuil sé ar an deasóg ach níl an ceann seo éasca. Ceann is deacra atá aige. Buailte aige. Ach ní dóigh liom go bhfuil sí sin cruinn. Níl, ceann amú. Mar sin trí cinn curtha amú ag Bleá Cliath. Péire curtha amú ag an Iarmhí ach rud is tábhachtaí go bhfuil an Iarmhí go bhfuil siad chun cinn 0 4 0 2. Tiocfaidh Brady fada. Tá na fir mhór ceann sin ar Dylan Burke captaen na foirne cuireann sé lámh leis ach ní dhéanann siad piocadh suas. Sin fata te agus an ceann sin tarraingthe. Cheapfainn go mb'fhéidir poc sleasa a bheas ann go Westmeath go an Iarmhí. Agus an ceann sin chun an Iarmhí. Ceart ag réiteoir taobhlíne anseo. An seo faoi Kieran Fitzgerald ceapfainn faoi dheireadh. Sin McCauley leis an gceann seo a thógáil. Ní thaitníonn leis an ceann deireadh nuair deireadh. An camán leathbhriste chomh maith aige ach an ceann sin déanta. Á, smachtaithe go hálainn agus gafáilte san aer go deas. Tá líne lánchúil Bhaile Átha Cliath ag cosaint go maith. Preabfaidh sí sin agus feicfidh sé go Conor Cleary teacht amach. Cleary teo leis chun cinn. An fear taobh istigh dhó. Níl an pas cruinn ach tá sí faighte faoi dheireadh. Ach níl an smachtú an chéad teagmháil iontach an t-am sin. Fós ag fanacht le scór ón imirt. Agus an ceann sin, tá le fear Bhaile Átha Cliath. Rory Duffy nuair a ghéill sé poc saor eile. Agus an réiteoir den rud ceart cheapfainn. Anois tá sé á chaitheamh isteach. Richie Holland. Go leor cosaint maith feicthe ach gan aon scóranna maith fós san imirt. Bhí sí sin amach i dtreo Williams arís. Williams casadh thaobh na láimhe deise, bualadh thaobh na láimhe deise ach níl sí sin cruinn. Ceann sin imithe amú. Trí cinn amú an taobh. Ní chomh fada mar sin. Treo Flannery, ceann sin arís. Éiríonn le Flannery lámh a chur leis ach ní éiríonn leis an lámh sin a dhúnadh air agus an crúb á le liathróid sannta go deas ag McCauley chomh fada le Byrne. Tinn na lámh anseo ag McKeown. Íseal i dtreo líne lántosach ach sin glanta ag Duffy go maith agus Eric Hayes agus an camán scaoilte go maith ansin agus Luke Hayes fáil buille is tinn go maith ach an poc saor gnóite aige. Agus tá Luke Hayes ag glanadh suas go maith ansin. Agus Rory Duffy ar Naomh Oliver Plunkett Eoin Rua chun isteach ina gcinnte go bhfuil sé ceart go leor. Sin Duffy. Ní fhaca muid mórán iarracht ón taobh istigh Baile Átha Cliath fós an-chiúin Connaughton Hession agus O'Sullivan. Sin léite b'fhéidir ag Kane. Christian Kane bhfuil muid in ann an chéad scór a fheiceáil ón imirt. Níl. Ceann eile amú. Cheithre cinn curtha amú ag Baile Átha Cliath. Agus Christian Kane á chur amú. Ceann seo. Faighte ina lámh chéad iarracht ag Leedy. A blocáil déanta ag Flannery. Phioc an Flannery seo suas. D'fhéadfadh scór, d'fhéadfadh cúl bheith Baile Átha Cliath anseo má oibríonn i gceart. Flannery dhul chun cinn. Flannery isteach sa gcúl! Bhuel an soicind gur léigh sé briseadh, bheadh sé go raibh sé ag cuimhneamh ar chúl agus fuair sé. Agus Rory Flannery dhá bá. Ach an bhfuil sé gortaithe ina dhiaidh? Agus Niall Brady buailte den chéad uair agus Baile Átha Cliath chun cinn den chéad uair. Flannery ceart go leor. Ansin smachtaithe. Kane arís déanta go maith. Christian, fear taobh istigh dhó. Tabharfaidh sé féin faoi, b'fhéidir go mbrisfidh sí dhó. Agus cosaint mhaith an lánchúlaí ag dul siar ansin. Agus Ted Ahern ag glanadh suas go deas. Agus Niall Brady anois fá faoi réir. An hIarmhí théis rud ina ceart bhí siad 2 phointe chun cinn, botún amháin, blocáil amháin agus ansin cúl. Joe Higgins, ní Higgins í agus í faighte ag Hayes arís. Luke Hayes isteach i dtreo Conor O'Sullivan. Smacht isteach sa lámh an chéad iarracht. Bhfuil sé in ann í a chur ann? Tá mé ag ceapadh go bhfuil sí ar chlé agus nó ar dheis agus tá. Ó tá sí thar an trasnán tá tá siad ag rá faoi dheireadh bhfuil? Níl. Níl, tá sí imithe ar thaobh na láimhe deise ag Conall O'Sullivan. 1 2 le 0 4. Rás atá anseo, ba cheart go mbuafadh Darragh Nolan an rás sin. An Iarmhí ag cur brú damanta ar leaids Bhaile Átha Cliath, an iomarca brú uaireanta. Sean Culligan! Christian! Seanie! Sean! Sean! Wing forward! Christian inside! Agus puc saor a bheas ann do Bhaile Átha Cliath. Hold the shape now, kid! Hold the shape! 17 nóiméad go leith caite, 1 2 le 0 4. Faighte ag Baile Átha Cliath agus isteach i dtreo an líne lántosach Richie Hession in éineacht leis í fháil. Déanta go hálainn ag Gaffney, an-chosaint ag Gaffney go dtí seo agus Sean Byrne istigh amach. Bhfuil scór anois ann go Contae na hIarmhí, píosa fuair siad an scór sin. Sean Byrne agus McKeown ag dul síos ar liathróid faighte acu. Puc saor faighte acu tá. Agus an-obair déanta ag Cian McKeown. Agus b'fhéidir mar sí seo. Taobh istigh de limistéar Conor Williams. Tiocfaidh sé amach fada leis. Agus caithfidh Williams dul siar píosa beag eile. Agus i gcoinne an Chnocáin anseo Scéide Contae na hIarmhí. Sin cheithre cinn as cheithre cinn ag Williams, ceann imithe amú ón imirt ach na pocanna saora an-an-chruinn agus tá sí sin ag breathnú cruinn chomh maith agus tá sí ann, an scór, na foirne ar ais ar comhscór. Agus scór bhí teastáil bhí sé beagnach 9 nóiméad ó fuair siad aon scór. An cúl sin for Rory Flannery, cinniúnach go dtí seo. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú anseo? Faighte ag an bhfear céanna Flannery. Siar fada le McConagh. Conall ag déanamh go maith. Ciarán Fitzgerald a bhí ann an t-am sin. Blocáil maith déanta. Preabadh síos O'Sullivan. An uair seo thaobh láimhe deise ag O'Sullivan. Agus tá mé ag ceapadh go bhfuil sí sin thar an trasnán. An-scór. Chéad phointe ón imirt faighte ag Bleá Cliath. Agus an chéad chúilín ón imirt sa gcluiche. Bleá Cliath éalaithe chun cinn arís. Ag síos ar an sliotar ceann sin faighte ag Josh Graham. Titeann Graham ach tá an feall déanta. Leis an poc saor a bheith ann do Bhaile Átha Cliath. Agus tá Flannery teacht amach an ceann seo gal. Tá an cnocán beag tar cúnamh dhó. Istigh ina leath féin mar cinnte. Ceann sin. Casadh ach casadh siar taobh istigh. Ah, an scór, sin é scór an lae ag Rory Flannery. Agus tá siad ag brath air go dtí seo. Ceann tugtha in am ag gcúl báire ach níl sé sin faighte ag Conor Cleary ansin. Chontae na hIarmhí agus Bleá Cliath anois b'fhéidir fá beagáinín momentum agus tá an iomarca coiscéimeanna tugtha ag Corey Reilly, Corey Kelly. Is Gaeil na Tríonóide. Ceann sin tugtha ag Fleming. Isteach ina lámh, théann sé go fear Bhaile Átha Cliath. Spás anseo ag Flannery casadh. Cuireann sé ceann cliste do Sean Cullerton. Damhsa beag ag Cullerton le spás dhó féin. Ba cheart go mbeadh scór aige. Agus tá. Agus den chéad uair sa gcluiche, Baile Átha Cliath anois imithe. Dhá chúilín, nó trí chúilín chun cinn, an cúl glan sin for Rory Flannery. Agus tá sé lárnach a chuile shórt a dhéanamh siad. Deacrachtaí ag Contae na hIarmhí anois an seilbh a ghnóthachtáil ó na pocanna amach sin. Ceann sin beagnach gnóthaithe ag Christian Kane ach níl. An hIarmhí ag tarraingt ansin agus agus an ceann sin beagáinín scaoilte bhí siad mar fear féin b'fhéidir a tharraing ach an réiteoir ag cur stop leis agus téann Oisín McCauley síos agus fuair sé buille ceart go leor. Bhí na camánna ag luascadh agus is Oisín McCauley tánach. Bleá Cliath agus Rory Flannery. Théis 1-3 don 1-5 a aimsiú dhób. B'fhéidir nach drochrud é seo do an Iarmhí mar bhí Bleá Cliath théis trí cinn as aimsiú as a chéile agus an tan fios a rá go gcaithfear a athrú anseo. B'fhéidir bhfuil tá sé cinnte ó sin tá cinnte i bpian. Bainistíocht na hIarmhí caithfidh siad b'fhéidir athrú a dhéanamh anseo. Ní fheicim go bhfuil aon duine ag téamh suas dhób faoi láthair. Agus bhuel, mar fuair sé b'fhéidir buille ar an nglúin an-an-tinn. Tá Oisín a bhí théis tús maith a bheith aige sa gcluiche seo. Uimhir 23 b'fhéidir atá ag téamh suas go Chontae na hIarmhí. Sin Cian O'Meara. Agus ceapaim go mbeidh air an pháirc a fhágáil. Agus tá uimhir 23 réidh le theacht isteach. Tá sí suí suas. Agus ar a ghlúin, má gheibheann tú camán díreach isteach sin ar an ghlúin sé an-an-tinn agus bíonn sé deacair aon rud a dhéanamh le cúnamh Dé beidh sin ceart go leor agus beidh sé in ann filleadh. Lá eicínt eile anseo go Chontae na hIarmhí. Agus sé Cian O'Meara atá tagtha isteach. Réiteoir fáilte tar éis ceann sin a chaitheamh isteach. Sé gnóthaithe déanta go maith Flannery arís. Tá sé chuile áit go dtí seo do Bhaile Átha Cliath. Agus bhuel, camán scaoilte ansin ag Cian McKeown. Agus Cian McKeown ceist an réiteach. Ceart ar fad ag an réiteoir mar tharraing McKeown trasna, ní féidir leis sin a dhéanamh ar Uillinn. Agus bhuel tá ceann sin tinn chomh maith. Rory Flannery is minic a théann de lámh, saghas marbh na tharraingt é sin. Díreach ar uillinn ansin. Agus bhí sé deacair cumhacht a bheith sa lámh. Mar sin ní bheidh sé seo éasca leis ar Rory Flannery. Chuir sé cheithre cinn eatarthu den chéad uair sa gcluiche. Cuimhnigh go raibh an Iarmhí 4-2 chun cinn théis 10 nóiméad. Agus feiceann sibh ansin Flannery. B'fhéidir nach an lámh sin ceart go leor, beidh sé féin sásta leis mar tá sí imithe thar an trasnán, an-scór ar fad. Agus an chulairt go dtí seo ceann an imirt. Pocanna saora agus an cúl sin. Agus teastaíonn scór anois ó chontae na hIarmhí. Siad léite, faighte ag Cleary. Cleary casann sé an lámh deise. Níl an sliotar sin ag greamú istigh ansin. Sa líne lántosach, sí faighte ag Darren Nolan go Bhaile Átha Cliath. Ach an iomarca coiscéimeanna tógtha agus an scór atá ag tíocht ag an Iarmhí. Is botún dháiríre atá Baile Átha Cliath ag déanamh. Sin ceann ag Darren Nolan, an iomarca coiscéimeanna. Duffy chaith sé an sliotar isteach sa lámh eile. Agus tá siad ag fágáil seansanna ag Conor Williams. Seo ceann is deacra ag Williams. Chuile cheann faighte aige féin. Níl aon scór faighte ag aon duine eile as Contae na hIarmhí go dtí seo. Agus tarraingt le cheithre nóiméad fágtha. Ceann sin buailte aige. Agus ceann ar ais. Mar sin an cúl eatarthu arís. Baile Átha Cliath fós i gceannas. Leahy fada. Bhí sé gur Flannery aimsir an t-am ar fad. B'fhéidir go bpreabfadh sé go fear. Agus sí faighte ag Duffy nó Hayes. Hayes. Go leor geansaithe marún ar ais ansin agus í faighte ag Dylan Burke, captaen na foirne. Ach blocáil iontach an t-am sin ag Christian Kane. Agus bhuel, an dá chumann ag bualadh faoi chéile. Imreoir ag iarraidh an sliotar sin a ardú, ní féidir le aon duine acu é sin a dhéanamh. Agus réiteoir chun é a chaitheamh isteach. Agus ceann de poc seasamh a bheas ann go Chontae na hIarmhí. Éanna Kiernan a thógfas an ceann seo. Ceann sin faighte arís ag Burke. Burke, leathchor cuma an t-am sin ach tá cosantóir sa mbreis air ansin sin é Duffy. Duffy, athraigh sé ó mhodh na himeartha sa lár. Déanta go maith ag fear na hIarmhí an ceann sin a bhriseadh. Drochtheagmháil ag Kiernan agus í faighte ar ais ag Baile Átha Cliath. Bhfuil scór faighte ar ais acu? Tá go lántosach. Richie Hession an chéad cheann faighte aigesean. Agus Baile Átha Cliath ag imirt go maith anois. Agus muid ag tarraingt le deireadh an chéad leath. Fós gan aon scór ag an Iarmhí as an imirt. Smachtaithe go hálainn an t-am sin ag Graham. Caithfidh sé casadh siar. Teach fada le Hayes, tá spás amach roimh Hayes. Agus tá sé ag suas an spás sin fós ag imeacht tá sé trasna ar Fleming. Pas cliste d'fhéadfadh cúl a bheith ag Baile Átha Cliath. Faighte ag Cullerton, bhfuil sé in ann í a fháil? Tá! Cruthaithe ag Hayes, críochnaithe ag Cullerton. Agus Baile Átha Cliath théis ceannas a thógáil ar an gcluiche seo anois. Agus tháinig sé ar fad ó Graham agus Hayes ag obair le chéile. Agus anois tá deacrachtaí ag Contae na hIarmhí cúl eile géillte díreach roimh leath ama. Agus níl ag éirí leo an liathróid sin a fháil i lár na páirce. Faighte ag Fitzgerald arís. Muinín anois ag fás ag leaids Bhaile Átha Cliath. Agus Fitzgerald a fuair sé faoi ó uillinn ghéar. Ach ceann eile amú, sé cinn curtha amú ag Baile Átha Cliath. Tá siad ag imirt leis an fána sin sa gcéad leath seo. Téann Brady fada arís ach níl siad ag éirí leo seilbh a fháil. Nuair seo tá briseadh gnóthaithe acu, faighte ag Higgins. Fear taobh istigh dhó, sin McKeown. Scór anois ag teastáil ón Iarmhí. McKeown ag iarraidh dul thimpeall ar Duffy ach Duffy róchliste dhó. Seán Cullerton, muinín anois aige. Tabharfaidh sé faoi, bheadh sí seo gleoite mar scór agus tá sí ann! Agus Cullerton éis 1-1 a fháil i bpreab na súl. Brady arís. Iarraidh Burke a aimsiú. Cullerton arís is é chuile áit an uair seo. An chuma dainséarach fada Luke Hayes. Hayes ag casadh thaobh amháin. Ceann sin curtha chun cinn aige. Faighte ag Flannery, tá dainséar bain an ceann seo arís. Sí faighte ag Hession an uair seo. Agus an ceann seo trasna an chúil, d'fhéadfadh cúl a bheith anseo acu, ba cheart go mbeadh. Á, sábháil déanta ag an gcúl báire. Tagann sí amach arís, fada le Sullivan. Agus cúl eile mí-ádh le Brady sa gcúl. Ach rith an ráis le Baile Átha Cliath. Conall O'Sullivan, bhí sé cinnte nach raibh sé sa gcearnóg. B'fhéidir go sé sin leathshoicind go Brady, tháinig Brady amach, dhún sé síos é. Ach d'éirigh leis an darna ceann a fháil. Ach tá Rory Flannery fós ag fáil cóir leighis ar an lámh sin. Higgins an ceann sin a ghnóthachtáil. Duffy déanta go maith, tagtha go láidir isteach sa gcluiche anois. Níl an ceann sin cruinn aige. Hayes a haon déanta go maith. Williams tagtha amach, seilbh sin a fháil. Faighte Fitzgerald, fear Naomh Jude. Buailte Fitzgerald, á tá sí sin í fhéin ann, an-scór ar fad ag Ciarán Fitzgerald. Agus an-deacair anois. Nóiméad amháin imrithe. Agus tá Baile Átha Cliath gnóthachtáil chuile shórt amuigh i lár na páirce McConaughey O'Sullivan anois. Spás ag Baile Átha Cliath anois chun an ionsaí a fháil Diarmuid Fallon. Liathróid caillte ag Fallon. Pioctha suas ag Contae na hIarmhí. Finn Higgins anois bhí ag obair go crua. Higgins grianghraf ag gomán. Bhfuil sé in ann an chéad scór an imirt a fháil do Chontae na hIarmhí? Níl. Agus bhuel, fiú le bhí graitheach go maith as an gcéad cúpla nóiméad, bhí 0-4 le 0-2 is 10 nóiméad ach an ráis le Baile Átha Cliath anois. Joe Kelly, déanta go hálainn ag Kelly, preabfaidh sé sin go deas é. Spás a chruthú dó féin. Tá sí seo gleoite mar scór ag Kelly. Ach tá mé ag ceapadh go bhfuil sí sin amú. Tá 3-9 faighte ag Baile Átha Cliath. Tá seacht gcinn curtha amú acu. Téann sé gearr fairis ag an réiteoir mar sin leath ama sroiste againn agus Baile Átha Cliath sa gcúig nóiméad deireanach sin ag cruthú raic ansin agus tá siadsan chun cinn i gcluiche ceathrú ceannais Chúige Laighean. Scór leath ama, Baile Átha Cliath 3 9, Contae na hIarmhí 0 6. Flannery seo suas, d'fhéadfadh scór, d'fhéadfadh cúl, bhí Baile Átha Cliath anseo má oibríonn i gceart. Flannery a dhul chun cinn. Flannery isteach sa gcúl! Bhuel an soicind gur léigh sé bris. Thapaigh sí O'Sullivan. An uair seo thaobh láimhe deise ag O'Sullivan. Agus tá mé ag ceapadh go bhfuil sí sin thar an trasnán. An-scór. Chéad phointe ón imirt faighte ag Baile Átha Cliath. Cuireann sé ceann cliste do Seán Cullerton. Damhsa beag ag Cullerton le spás dhó féin. Ba cheart go mbeadh scór aige. Agus tá. Drochtheagmháil ag Kiernan agus í faighte ar ais ag Baile Átha Cliath. Bhfuil scór faighte ar ais acu? Tá go lántosach. Richie Hession an chéad cheann faighte aigesean. Trasna ar Fleming. Pas cliste d'fhéadfadh cúl a bheith anseo ag Baile Átha Cliath. Faighte ag Cullerton. Bhfuil sé in ann í a fháil? Tá! Cruthaithe ag Hayes. Muinín anois aige. Tabharfaidh sé faoi, bheadh sí seo gleoite mar scór agus tá sí ann! Agus an ceann seo trasna an chúil, d'fhéadfadh cúl a bheith anseo acu, ba cheart go mbeadh. Á, sábháil déanta ag an gcúl báire, tagann sí amach arís, fada le Sullivan agus cúl eile mí-ádh. Faighte ag Fitzgerald, fear Naomh Jude. Buailte ag Fitzgerald, á, tá sí sin í fhéin ann! An-scór ar fad ag Ciarán Fitzgerald. Agus cúpla athrú déanta cheapfainn ag Contae na hIarmhí ach caithfidh sé tús maith a bheith acu agus cúpla scór a aimsiú faighte ag Dylan Burke. Eisean amach go lár na páirce, cor camán iontach arís ag Fitzgerald. Déanta cúpla uair aige. Hayes ag an ceann sin suas ina láimh ach ní leis buailte le taobh líne. Déanta go deas ag Hayes ach le féin ag fear Chluain Tarbh go dtí seo. Agus Flannery bindealán thimpeall ar a uillinn, fuair sé buille sa gcéad leath. An ceann sin buailte fada aige. Bhris sí sin i mbun na cearnóige, tá sí faighte agus cúl! An darna ceann faighte ag Conor O'Sullivan. Agus bhuel an tús a bhí ag teastáil ó chontae na hIarmhí faighte ag Baile Átha Cliath. Agus Conor O'Sullivan, ní dóigh liom go bhfuair sé ach b'fhéidir 3 iarracht ar an liathróid ar fad agus dhá chúl faighte aige. Duffy dhá léamh sin go maith. Camán briste an t-am sin ag Josh Graham. Sliotar faighte ag Darragh Mulligan. Kieran. Fada Haynes. Ted Ahern. In behind, Cormac, in behind! Sin briseadh síos ach léite ag fear na hIarmhí, MJ Long. MJ le liathróid deas ach níl sí sin isteach i lámha Cian O'Meara. Caith sé sin isteach an chéad teagmháil bheith go maith. Ciceáilte siar ansin ag Rory Duffy. Well, Sin rud nach bhfaca mé riamh cheana. Leathchúl á chiceáil ar ais ag gcúl báire. Teastaíonn scór anois ó Chontae na hIarmhí. Faighte ag O'Meara, Cian casadh taobh amháin, casann sé taobh eile ach casann sé an sliotar isteach thar na postaí. Agus an chéad scór faighte ag Contae na hIarmhí ón imirt. Agus nóiméad amháin go leith caite sa dara leath. Nach fada le Culleton a bhí ar fheabhas sa gcúig nóiméad deireanach sin gnóite Culleton. An fear is mó a choinnigh sé go maith an t-am sin. Agus is í na fríd istigh, radharc deas ag iarraidh sin. Cé mar sí faighte ag Luke Hayes anseo. Luke Hayes ar fheabhas a thaobh láimhe clé agus tá sí ann. Ah, sin an-scór ag Luke Hayes. Ar fheabhas ar fad sa gcéad leath agus scór dochreidte sa dara leath. Gleoite ar fad, an-tógtha le Hayes. Go háirid a chuaigh sé amach go lár na páirce. Williams agus poc saor eile ag Williams an uair seo. Dan Ward, let's go. Let's go Dan, let's go. Agus ceapaim b'fhéidir Rory Flannery arís tá gortaithe. Agus bhuel, nuair a tharla sé sin sa gcéad leath, fuair sé an buille sin ó Cian McKeown ar an uillinn agus ní bhreathnaíonn sé lán aclaí. Ceapaim go bhfuil Baile Átha Cliath chun Rory a bhaint amach. Tá siad compordach sa gcluiche seo, 4 10 le 0 7. Seo isteach. Dan Ward as Clonduncal, Clondalkin. Tugann sé isteach, b'fhéidir théis an poc saor seo. Ach sé seans ag Conor Williams. Sé cinn aige go dtí seo. Ceann eile ag Williams agus ceann eile thar an trasnán. Tá sé ar fheabhas ar fad na pocanna saora. Fágfaidh baint óig Dan Ward arís mar sin beidh cúpla nóiméad eile. Fágfaidh siad istigh Rory Flannery. Sé i dtreo Flannery, gnóite ag Flannery. Bhí sé díreach le bhaint amach an ceann sin i dtreo Sullivan tá sé istigh an uair seo. Agus Conall róghar don chúl an t-am sin. Niall Breed a rinne ceann na sábháil iontach sin sa gcéad leath. Gnóite san aer bhfuil ní caillte Corey Kelly. Mar deas anseo ag Fitzgerald arís. Isteach i dtreo an lántosach Kane Christian. In an ghéar Christian. Pas tugtha aige ag Cullerton. Cullerton buailte ar taobh líne. Tá sí casadh ach tá sí casadh thaobh láimhe clé. Agus b'fhéidir is bainisteoir Bhaile Átha Cliath breathnú siar. Cúrsaí anailíse rinne seat go leor seans ní mó acu. Bainisteoir Bhaile Átha Cliath Martin Barry, Brian Fox, Jamie Walsh, Kevin Davis agus Brian Linehan. Ceann sin Hayes arís, tá sé chuile áit. Blocáil maith déanta ag Byrne ach faighte ar ais ag Fitzgerald anois. Tá Flannery leis féin, díreach i lár na páirce. Am ag Rory ó thaobh na láimhe clé agus am aige ach an iomarca am b'fhéidir an uair sin agus an ceann sin a théann amú. Good talking, Cormac. Let's go. Sliotar preabadh an talamh sin crua. Finn Higgins, an-obair déanta ag Higgins i ngach cluiche. Feall déanta tá agus cé go raibh sí istigh i lámha Pádraig Monaghan. Beidh seans eile ag Conor Williams an ceann seo a chur thar an trasnán. Agus Finn Higgins i ngeansaí uimhir 12 do Chontae na hIarmhí. Ag obair go crua. Ach b'fhéidir an iomarca brath ar Conor Williams sa gcluiche seo. Ceann seo buailte aige agus ceann eile thar an trasnán. Ceann sin amach sa treo atá Darren Nolan ach níl sé sin gnóite ag Nolan arís Higgins. Obair shalach a dhéanann Higgins ach as an cúnamh cúpla coiscéim tugtha anois. Aistriú seilbhe. Caithfidh siad cúl b'fhéidir a oibriú as seo. Isteach i dtreo an lántosach faighte ach droch iarracht ansin ag Monaghan. Chaith sé ar thaobh na láimhe deise. Bhí Cian McKeown imithe taobh istigh dhó. Mór láidir le Pádraig Monaghan mar lántosach ach caitheadh an Iarmhí cúpla seans a chruthú. Flannery éasca dhó an t-am sin. An-liathróid ag Hugh Leahy. Ceann sin smachtaithe ag Hayes. Ceann eile aige. Bhfuil tá. Hayes lena darna phointe sa dara leath. Agus bhuel, d'fhéadfá go chuirfeadh ag oibriú amach ach tá sé ag obair chomh crua. Tá sé ag clúdú an talamh sin. Ní raibh talamh sin ag gnóthachtáil. Dylan Burke ar dhul síos ar an sliotar, ní éireoidh sí phiocadh suas a chéad iarracht. Faighte an t-am seo ag Baile Átha Cliath agus Ciarán Fitzgerald. Theith sin ach ní éireoidh leis an smacht cosaint mhaith déanta Cian Fleming. Fleming íseal. Déanta go deas ag Williams. Williams ceann gleoite ag Dylan Burke chun na hIarmhí an cúl a aimsiú é seo. Burke ag imeacht leis, captaen na foirne, teastaíonn scór mór. Sábháil déanta ag Hugh Leahy. Bhí sé sásta go maith sin a chur thar an trasnán. Ní raibh aon teannadh leis an gceann sin ach comhimirt níos ag Contae na hIarmhí an t-am sin. Agus Dylan Burke lena chéad scór den tráthnóna. Cearn, ní fhaca muid mórán acu sin sa gcluiche seo agus b'fhéidir go b'in an fáth. Sí léite anseo ag Finn Higgins arís, arís an obair shalach á dhéanamh ag Finn. Gearr trasna. Casann sé amach agus bhí sí sin ag MJ. Tá mé ag ceapadh go bhfuil. Scór maith ag MJ Long. Bhuel, dá bhfaigheadh siad cúl, b'fhéidir mar sin an aiséirí a aimsiú. Ach arís Finn Higgins dhá chruthú sin. Ceann sin briste sa treo ina bhfuil Williams, ná sí phiocadh suas, í faighte ag an lánchúlaí, Ted Ahern. Ted anois an lánchúlaí, tá spás aige. Beidh sí seo ag preabadh gearr agus ní éiríonn le an lántosach as sin a choinneáil istigh agus ceapaim gur theann go Pádraig Monaghan b'fhéidir le clogad Hugh Leahy ach ní dóigh sé gceist bhí sé ag iarraidh an sliotar a aimsiú. Tá McGurk. Cúlaí eile atá ag Baile Átha Cliath, tá seisean ag téamh suas. Ní ceart go leor tá sé ar a thugad ansin. Is minic a bhíonn na iarrachtaí sin dainséarach na cinn a bhíonn ag preabadh. Tá sé ceart go leor, tá. Agus an réiteoir as Contae Chill Chainnigh, Richie Holland. Sásta go maith nach raibh ach iarracht b'fhéidir ar an sliotar. Bulcín déanta ag Bleá Cliath an taobh seo. Acra spás an taobh eile. Cá dtiocfaidh sí? Tiocfaidh sí san áit an spás amach i dtreo Ciarán Fitzgerald. Fitzgerald gafa aige. Imirt deas ag Bleá Cliath, bhí siad théis é sin a shocrú dhóibh féin. Sí faighte ar ais ag Fitzgerald, tá. Ach fad le Fallon, fear Chaisleán Cnuca. Fós ag imeacht do Bleá Cliath an t-am seo Fitzgerald, bhfuil seisean in ann scór a aimsiú? Níl. Déanta go maith ag Brady. Agus an dá chúl báire ag imirt go maith anseo agus go bhfios seo fear atá ina réalt, seo Luke Hayes. Hayes ag casadh anseo an trí cinn sa dara leath. Tá sí sin ar imeall, bhuel tá sí posta buailte aige. Bhris sí go Hession. Faighte ag Kane. Anois Kelly agus bhí ceap scór éasca ag Conor Kelly agus tá. Agus anois tá Baile Átha Cliath chun ionad a dhéanamh. Sean Gavigan isteach anseo. Agus Richie Hession a bheas ag fágáil páirc na himeartha so Sean Gavigan isteach. Go amach ag Brady mar sin, ceann fada féin agus tá buille maith aige ar an sliotar. Faighte ag Williams, ceann isteach i dtreo Burke. Ní phreabann sí go Burke agus déanta go deas ag Duffy. Cole, let's go. Cole. Cole, let's go. Come on, ref. Cliath cuartú poc saor, an sliotar caillte acu. Flannery ag iarraidh an ceann sin a chasadh agus a phiocadh suas ag an am céanna. Sliotar caillte ag Bleá Cliath, faighte ar ais an t-am seo ag McKeown. Higgins, Finn ag gearradh isteach. Tabharfaidh sé faoi chúl ach bloc leathbhlocáilte. Agus bhí an riail an buntáiste cinneadh maith ceart ag an réiteoir ansin agus b'fhéidir mbeadh ar Chontae na hIarmhí tabhairt faoi chúl anseo. Agus tá Cole Condon a théann isteach do Bhaile Átha Cliath. Agus Williams anois ag cuartú b'fhéidir treoir. Sí beagán taobh amuigh mar sin thug sé pointe cheapfá. B'fhéidir slat nó dhó goidte ansin ag Conor Williams. Seo lárnach ceathrar ar líne ag Bleá Cliath. Beirt eile taobh amuigh dhó sin. Tabharfaidh sé faoi ceann sin buailte aige ach tá sí ag ardú. Agus ionadaí ag teacht isteach anois go Bhleá Cliath. Agus ar dtús feicimid Cole Condon. Gael Raghnallach. Agus sit amach. Tá fear uimhir 5 ar a dhroim sin Josh Graham, fear Cumann Naomh Jude. Ceann buailte. Fitzgerald lena lámh ach an ceann sin léite ag Flannery. Flannery ceann deas suas san aer. Fir mhór sin sin sí faighte agus d'fhéadfadh cúl eile a bheith anseo ag Bleá Cliath agus tá ag Christian Kane. Ach an liathróid isteach ag Flannery, chuir sé suas san aer é agus bhuel chuidigh sé leis an bhfear mór ar imeall na cearnóige. Agus bhuel má bhí cúl ag teastáil ar ais go Contae na hIarmhí sí faighte ag Bleá Cliath. Agus cheapfainn go b'in sin anois 5-12 le 12. Go deas an t-am sin lena chamán Conor Cleary. Cormac Mac Cana, gearrtha síos ar an sliotar. Tá an tagtha isteach anseo. Sin Condon. Cole ag déanamh go maith ansin éalú óna chéile comhraic. Agus spás sin seo ag an t-ionadaí eile. Agus Gavigan. Gavigan tabhairt an pas fad le O'Sullivan. Bhí check mar scór go O'Sullivan. Agus posta buailte ach tá sí imithe thar an trasnán mar sin féin. Ryan, you can check him. You can check him, Ryan. Go check, go check, go check. Ryan, you can check him. Check you, check you. Agus ceapaim go b'fhéidir mbeadh athrú le déanamh anseo ag Bleá Cliath ar an gcúlbáire mar tá léi an cóir leighis a fháil arís aige. B'fhéidir a ghualainn creasa agus leis an mbearna sin a mhéadú. We only take him off when he's come off. Faighte ar ais ag Cian O'Meara, fuair sé scór go Chontae na hIarmhí. Spás anseo ag Burke, leor spáis ag Burke ach níl a chéad teagmháil i gceart. Agus seo chugainn mar sin Eoin McGurk. Agus b'fhéidir cinneadh ceart ag lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath, ní fiú seans a thógáil. Thar aon áit eile ar an bpáirc tá tú ag bualadh na liathróide an t-am ar fad mar sin gualainn mar sin seans go Eoin McGurk isteach anseo. Agus Hugh Leahy. Fágáil páirc na himeartha, cinnte go bhfuil an bheirt acu ag traenáil ó tús na bliana le chéile. Poc sleasa atá ann don taobh eile den pháirc do Bhaile Átha Cliath. Condon. Gearrtha go deas ag Condon. Pioctha suas go deas ag Fitzgerald. An pas sin iontach agus Flannery dúnta síos ag Ted Ahern. O'Mara, b'fhéidir seans aige ceann a chur taobh istigh. Tá Burke taobh istigh dhó. O'Mara cuirtear an darna cúilín ón imirt dhó féin, an ceann sin thar an trasnán. Agus tá difríocht déanta ag O'Mara. Ó tháinig sé isteach. Agus péire faighte aige ón imirt. Rud nach raibh siad ag aimsiú sa chéad leath. Sin poc amach gleoite ansin ag McGurk. Neart neart ama ag Cole Condon. Leis na guaillí a oscailt agus tá sí sin thar an trasnán. Briseadh crúite ag Contae na hIarmhí. Fós ag Seán Byrne anseo. Seán á luascadh agus tá sí faighte agus ag scór deas faighte aige. Sin an chéad scór faighte ó lár na páirce ag an Iarmhí. Ach rith an ráis le Baile Átha Cliath agus muid leath bealaigh os a chionn sa dara leath seo. 5 14 le 0 14. Hayes aimsiú smachtaigh Hayes. Pas láimhe. Faighte ag Hayes arís. Ná b'fhéidir nach bhfuil spás ach deas ag Hayes spás a chruthú dhó féin. Tá an ceann sin gearr, beidh sí contúirteach. Lán tosach ar dheis ansin O'Sullivan ag cuartú an hat-trick. Ní bhfaighidh sé an uair seo. B'fhéidir go bhfuil sé scór ag Gavigan. Blocáil maith déanta. Agus Christian Kane ag iarraidh scór a aimsiú. Botún déanta ag cúl báire. Tagtha ar ais go bhfear thosaigh Donal O'Sullivan. Faighte ar ais ag Cullerton. Cullerton á urchar ag Seán Cullerton. Darna cúl faighte aigesan. Dan, Dan Ward, Dan Ward. Agus rith an ráis le Baile Átha Cliath anseo. Agus ionadaí eile réidh le Baile Átha Cliath agus tá Baile Átha Cliath an ionadaí isteach anseo Dan Ward. Agus ceapaim go dtógfaidh siad amach Rory Flannery faoin staid seo. Tá brúite cheapfainn. Agus tá sé amach tá Rory Flannery théis an pháirc a fhágáil. Agus Dan Ward, fear láidir, tagtha isteach i leath thosach. Rory Flannery sé bindle thimpeall ar a uillinn. Buille sin an fuair sé sa gcéad leath. Ach Niall Brady, Brady. Téann sé fada arís. Fear chun na hIarmhí a luascadh. Cleary ag dul síos ar sliotar. Ward tagtha isteach ar an suas den chéad uair. Conall O'Sullivan. Conall. An t-aon pas san áit sé ag pas chuireacht sé sé geansaí gorm Bhaile Átha Cliath agus poc saor. Tá réiteoir go go Chontae na hIarmhí tá sé. Agus réiteoir thabhairt chun cinn clabaireacht a dhéanamh cheapfainn ag Diarmuid Fallon. Agus slat nó dhó goidte ag Conor Williams é féin. 6 14 0 14 na cúil sin ag Baile Átha Cliath. Ceann sin íseal ag Williams sin contúirteach. Ó sí sa gcúl tá. Tá sí sa gcúl agus cheapfainn camán ag Rory Duffy. Bhí sí sin íseal agus dainséarach ag Williams. Mar sin go chun an hIarmhí cúl Cullerton freagraí ag Williams. Briseadh léite ag leaids Bhaile Átha Cliath. Condon. Téann sé siar. Gavigan ag chun cinn ach poc saor gnóthaithe ag Gavigan agus ceapaim gur Ward a thógfas an poc saor seo le Flannery théis an pháirc a fhágáil. Sé. Agus Dan Ward díreach deacair ar an bpáirc, bíonn sé éasca poc saor mar seo a thógáil ach. Níor theangaigh sé i gceart léi sin ach beidh sí contúirteach má tá leaids móra ag Baile Átha Cliath ansin. Ceann a theisceann Sitreál, smachtaithe ag Gaffney amach fad le Fleming. Buaileann Fleming chomh fada is féidir leis. Beirt as Baile Átha Cliath ag dul suas le chéile. Bhí faighte an t-am sin ag Fallon. Corey Kelly. Spás amach roimhe. Buaileann sé thaobh na láimhe clé agus buaileann sé í thar an trasnán. Scór simplí ach scór deas. Agus an darna cúilín faighte ag Conor Kelly an tráthnóna seo. Agus fanacht le 9 nóiméad fós san imirt. Sullivan ach ceann sin léite arís Finn Higgins. Higgins caithfidh sé treabhadh leis, níl mórán rogha aige. Téann sé i dtreo Burke. Ach an ceann sin agus imithe amú ar Burke agus poc sleasa eile atá ann. Trasna go Contae na hIarmhí, Burke a thógfas é féin. Seans gearr go contúirteach Joe Monaghan. Williams á smachtú sin. Bóthar fada Williams, tá sé ag éalú ó bheirt acu. Ach ní éalóidh sé ón lánchúlaí Paul O'Connell. Agus an-chosaint anseo ag Baile Átha Cliath amach atá Contae na hIarmhí a dhul. Blocáil iontach déanta O'Connell arís. Agus an-obair déanta ag Paul O'Connell. Is iad 20 fágtha faoi réir anseo. Devin Murphy ag tíocht isteach. Agus bhí sé sin ar a laghad b'fhéidir 10 nóiméad leis an am breise chomh maith. Cúl báire Ó McGurk. Tá sé trasna an pháirc. Tá preab agus preabann sí suas go Luke Hayes arís. Luke Hayes, d'fhéadfadh cúl eile a bheith anseo, Baile Átha Cliath má oibríonn siad go ceart é. Faighte acu, fear taobh istigh, d'fhéadfadh an hat-trick a bheith anseo, bhfuil sí? Tá! Ag Cullerton. Mar sin ceann is éasca ar fad a bhí aige. Ach arís tháinig sé ó Luke Hayes i lár na páirce. Agus ceapaim gur Cormac Mac Cana a bheas ag tíocht amach, sé. Agus Cormac Chuaigh seisean siar sa líne leathchúil sa dara leath. Hayes amach i lár na páirce agus rinne seisean difríocht do Bhaile Átha Cliath. 7-15 mar sin ag Baile Átha Cliath. 1-14 ag Contae na hIarmhí. Agus go chluiche nach bhfaca muid ach 0-4, 0-2 théis 2 deich nóiméad. Difríocht mhór. Sin Gaffney fágáil páirc na himeartha. 22 go Contae na hIarmhí sin Thomas Smith. Ar de talagar Corey Kelly phiocadh suas. Brúite chun cinn, ciceáilte chun cinn. Sean Byrne. Byrne ach an-smachtú agus an cur cumann ag Dan Ward an t-am sin ag obair siar go crua. Sé siar fad McGurk. McGurk chomh chaith amach anseo fad le Darren Nolan. Agus déanta go deas ag Baile Átha Cliath amach i dtreo Murphy. Murphy anois díreach tagtha ar an bpáirc, ba bhreá b'fhéidir scór a aimsiú. Cuireann sé ceann gleoite trasna agus faighte an t-am sin ag Kane. Seisean ag cuartú cúl eile. Tarraingíonn beirt as Contae na hIarmhí. Kane thíos ar an talamh ag an ceann sin phiocadh suas. Anois a dhul an taobh eile, faighte ag Kelly. Amach i dtreo Ward ach tá sí sin ard. Hayes, coinneáil rudaí simplí agus ag coinneáil rudaí ag imeacht go Bhaile Átha Cliath. Sin trí cinn faighte ag Luke Hayes. Ach déanann sé chuile shórt simplí ach déanann sé chuile shórt i gceart. Agus an tosaí anois go an Iarmhí cheapfainn Pádraig Monaghan ag fágáil páirc na himeartha uimhir 24. Mikey Devine ag isteach. Agus Niall Brady, bhuel, tar ag Niall, tá 7 gcinn géillte aige ach tá sé cúpla sábh amach, na pocanna amach go amach. An iomarca cúl ag Bhaile Átha Cliath do Chontae na hIarmhí. O'Meara, difríocht déanta aige. Ní éiríonn le Kiernan an ceann sin a phiocadh suas. Agus poc sleasa a bheas ann do Bhaile Átha Cliath anseo. Cosaint níos airde ag an Iarmhí an t-am seo. Ahern. Ceann isteach i dtreo an líne lántosach. Sin léite ag Nolan agus déanta go maith ag Darren Nolan. Sé féin ag iarraidh suas na páirce ach drochphas láimhe ag Nolan. Hayes cinnte sonc sa droim déanta ag Hayes an t-am sin. Agus bhuel camán scaoilte ansin ag Cian McKeough. Agus b'fhéidir frustrachas ag cur leis an leaid óg ansin. Tá Rory, tá Luke Hayes ceart go leor. Agus chaith Luke Hayes a bhualadh ansin. Cé go bhfuair sé buille d'éirigh sé ina sheasamh théis soicind. Agus Cian McKeough ag fáil cárta buí. Ach ní raibh go déanann siad botún. Sin cé agus an ceann seo le Rory Duffy. Fág sé fad le Ward é cheapfainn. Téann Ward gearr. Smachtaithe an dóireacht ag Christian Kane. Ach cosaint mhaith ag Ted Ahern. Ahern go deas, flic beag deas amach fad le Fleming. Signal. Líne cosanta anseo. Ronan Lawlor dhá buille fada. Dylan Burke ag piocadh suas. Dylan Burke ag tabhairt faoi agus Burke ag fáil scór. Scór deas ar ais ag Contae na hIarmhí. Ach muid ag tarraingt le 3 nóiméad fágtha ní cheapaim go mbeadh méid sin am breise. Go mbeidh an réiteoir ag cuimhniú. Tá seo thart mar chomórtas. Ba iad an cúl sin a fuair Baile Átha Cliath ag fíorthús sa chéad leath agus fíorthús an dara leath, sin an difríocht ann. Mar sin bhí sé an-deacair do Bhaile Átha Cliath teacht ar ais, nó do Chontae na hIarmhí teacht ar ais. Déanta go maith an t-am sin ag Lawlor. Paul O'Connell. Fós ar ais an t-am seo ag Smith agus Devine. Devine ag imeacht leis agus puc saor gnóthaithe ag Devine. The line, on the line! The line! Plus one back! Agus b'fhéidir go dtógfadh Burke an ceann sin a fág sé ag Williams í. Agus bhí an stát seo seo chomh maith a chur thar an trasnán. Agus seans ag Conor Williams. An fuair sé ceann nó bhfuil sé íseal? Cheapfá go mbeadh sé an ceann seo íseal. Buailteach tá sí ag ardú thar an trasnán. Sin sé cúl glan idir na foirne. On you, Dan Ward! On you, Dan Ward! Ó McGurk. Leis an ceann seo síos lár baill fada. Lámha san aer. Higgins arís. An flic beag sin oibreach, deacair sin oibriú an t-am ar fad. Cleary. Na lámh go deas ag Cleary. Agus tríd na lámha féin chun na hIarmhí. Ag McHugh. Sullivan cur camán deas. Ahern blocáilte go maith. Sin cúram maith go aon má tá tú fós ag blocáil agus ag cur camán agus ag húcáil agus tú píosa amach chun cinn. Seo é Cullerton, 3 cinn, 3 haon faighte aige, bhfuil sé in ann críochnú le cúilín eile? Lag-iarracht an uair sin ag Seán. Chuid ní bhféadfadh Áine agus méid atá faighte aige. Agus an cúl sin, an darna cúl sin a fuair Baile Átha Cliath, chuir sé 2-8 0-6 chun cinn iad. Agus sin ceann a fuair Seán Cullerton, sin é dháiríre a chuir athrú momentum sa gcluiche seo. Faighte Ronan Lawlor, go maith go tháinig sé isteach. Dylan Burke ag cuartú cúilín eile ar a chiotóg agus an ceann sin thar an trasnán. Seán, midfield, Ciarán in. Pointe tarraingthe is 30 nóiméad caite anseo. Dóigh liom go mbeadh mórán am cúiteamh gortaithe. Tá sé tar éis Conall O'Sullivan anseo. Conall ag casadh ar thaobh na láimhe clé. Set up again, set up again, set up again. Mar sin beidh Baile Átha Cliath, cheapfainn, cluiche leathcheannais faoi 17 mbliana. Stop the ball, stop the ball! Ceann seo léite ag David Murphy. Murphy suas an cliathán céanna. Christian Kane fuair cúl sa dara leath. Kane an cheapfadh sé cuartú ceann eile. Tá fear taobh istigh dhó. Tá sé cuartú cúl féin agus léite ag Conor, Conor Cleary. Ach fad le Byrne agus Fleming anois. Ceann íseal contúirteach Devine ag déanamh go maith leis an ceann sin a smachtú. Mikey ag casadh agus sin scór deas ag Mikey Devine. Agus nóiméad amháin caite sa mbreis gan aon difear ar Eoin McGurk. Bhí Baile Átha Cliath théis cailliúint Cill Chainnigh. Agus seachtain seo caite mar sin sin freagraí acu. Bhí siad ag imirt Roinn 1 den chraobh seo. Leis an difríocht b'fhéidir luas difriúil ach tús maith Contae na hIarmhí ach níor éirigh leo an momentum sin a choinneáil agus an cúl sin a fuair Rory Flannery. A dara rudaí, Rory eile Duffy ag imirt go maith chomh maith. An sé sin an críochnú le scór? Tá. Mar bhí 7-17 agus cúpla ceann amú chomh maith. Aidan Williams an ceann sin aimsiú agus poc sleasa a bhí ann. Cheapfainn do Bhaile Átha Cliath, ní hea, deir an réiteoir gur chun don hIarmhí mar taobh líne. Agus Williams a thógfas é féin é. An críochnú le scór eile, bhuel níor theangaigh sé leis sin. Mar seo theangaigh sé agus bhuel difríocht úr sa dá cheann. Bhí seo contúirteach tite ó McGurk agus istigh sa gcúl faoi dheireadh ag Mikey Devine. Agus b'fhéidir an t-ádh le Contae na hIarmhí an uair sin mar an seo gur theangaigh Conor Williams sa gcéad Poc sleasach, bhuel, 2-18 le 7-17, ní dhéanann sé difríocht dá laghad faoin staid seo. McGurk ag dul fada agus sin sin, áit bainte amach ag Baile Átha Cliath, an jab déanta acu agus beidh siadsan i gcluiche leathcheannais Chúige Laighean leis an croí go Uíbh Fhailí, ar go Chontae na hIarmhí anseo sa mbaile ach an scór deireanach, siad Baile Átha Cliath atá ag gnóthachtáil Baile Átha Cliath 7-17, Contae na hIarmhí 2-18. Flannery seo suas, d'fhéadfadh scór, d'fhéadfadh cúl bheith Baile Átha Cliath anseo má oibríonn i gceart. Flannery a dhul chun cinn. Flannery! Isteach sa gcúl! Bhuel an soicind gur léigh sé bris. Thapaigh sí ó O'Sullivan. Nuair seo thaobh láimhe deise ag O'Sullivan. Agus tá mé ag ceapadh go bhfuil sí sin thar an trasnán. An-scór! Chéad phointe ón imirt faighte ag Baile Átha Cliath. Cuireann sé ceann cliste do Seán Cullerton. Damhsa beag ag Cullerton le spás dhó féin. Ba cheart go mbeadh scór aige. Agus tá! Drochtheagmháil ag Kiernan agus í faighte ar ais ag Baile Átha Cliath. Bhfuil scór faighte ar ais acu? Tá go lántosach. Richie Hession an chéad cheann faighte aigesean. Trasna ar Fleming. Pas cliste d'fhéadfadh cúl a bheith ag Baile Átha Cliath. Faighte ag Cullerton. Bhfuil sé in ann í a fháil? Tá! Cruthaithe ag Hayes. Muinín anois aige. Tabharfaidh sé faoi, bheadh sí seo gleoite mar scór agus tá sí ann! Agus an ceann seo trasna an chúil, d'fhéadfadh cúl a bheith anseo acu, ba cheart go mbeadh. Á, sábháil déanta ag an gcúl báire, tagann sí amach arís, fad le Sullivan agus cúl eile mí-ádh. Faighte ag Fitzgerald, fear Naomh Jude. Buailte ag Fitzgerald, á, tá sí sin í fhéin ann! An-scór ar fad ag Ciarán Fitzgerald. Chéad leath. An ceann sin buailte fada aige. Bhris sí sin i mbun na cearnóige, tá sí faighte agus cúl! An darna ceann faighte ag Conor O'Sullivan. O'Meara, Cian casadh thaobh amháin. Casann sé an taobh eile ach casann sé an sliotar isteach thar na postaí. Agus an chéad scór faighte ag Contae na hIarmhí ar fheabhas a thaobh láimhe clé agus tá sí ann! Ah, sin an-scór ag Luke Hayes. Ar fheabhas ar fad sa gcéad leath agus scór dochreidte. Ceann sin smachtaithe ag Hayes. Ceann eile aige. An bhfuil? Tá. Hayes ina darna phointe sa dul aimsiú é seo. Burke ag imeacht leis, captaen na foirne. Teastaíonn scór mór. Sábháil déanta ag Hugh Leahy. Bhí sé sásta go maith sin a chur thar an trasnán. Gearradh trasna. Casann sé amach agus bhí sí sin ag MJ. Tá mé ag ceapadh go bhfuil. Scór maith ag MJ Long. Bhris sí go heisean. Faighte ag Kane. Anois Kelly agus cé mar scór éasca ag Conor Kelly agus tá ceann deas suas san aer. Fir mhór sin sin sí faighte agus d'fhéadfadh cúl eile a bheith anseo ag Bleá Cliath agus tá ag Christian Kane. Gavigan tabhairt an pas fad le O'Sullivan. Bhí check mar scór ag O'Sullivan. Agus posta buailte ach tá sí imithe thar an trasnán mar sin féin. Tá Burke taobh istigh dhó, O'Meara cuirtear an darna cúilín ón imirt dhó féin, an ceann sin thar an trasnán. Agus tá difríocht déanta ag O'Meara ó tháinig sé isteach. Neart, neart ama ag Cole Condon. Leis na guaillí a oscailt agus tá sí sin thar an trasnán. Tá Sean Byrne anseo. Sean á luascadh agus tá sí faighte agus ag scór deas faighte aige. Sin an chéad scór faighte ó bhfear thosaigh Donal O'Sullivan. Faighte ar ais ag Cullerton. Cullerton á urchar ag Sean Cullerton. Darna cúl faighte aigesan. Na cúil sin ag Bleá Cliath. Ceann sin íseal ag Williams, sí sin contúirteach. Ó, sí istigh sa gcúl, tá! Tá sí istigh sa gcúl agus cheap an camán ag Rory Duffy. Spás amach roimhe. Buaileann sé thaobh láimhe clé agus buaileann sé í thar an trasnán. Scór simplí ach scór deas. Seo Bleá Cliath má oibríonn siad i gceart é. Faighte acu. Fear taobh istigh. D'fhéadfadh an hat-trick a bheith anseo. Bhfuil sí? Tá! Ag Cullerton. Hayes. Coinneáil rudaí simplí agus ag coinneáil rudaí ag imeacht do Bhleá Cliath. Dylan Burke ag piocadh suas. Dylan Burke ag tabhairt faoi agus Burke ag fáil scór. Scór deas ar ais. Dylan Burke ag cuartú cúilín eile ar a ghiotóg agus an ceann sin thar an trasnán. Tuirteach Devine ag déanamh go maith leis an ceann sin a smachtú. Mikey ag casadh agus sin scór deas ag Mikey Devine. Rory Flannery a dara rudaí. Rory eile Duffy ag imirt go maith chomh maith. An sé sin an críochnú le scór? Tá. Mar bhí de seach. Mar se angus agus bhuel difríocht úr sa dá cheann. Bhí seo contúirteach tite ó McGurk agus istigh sa gcúl faoi ag Mikey Devine.